Hai guys, ketemu lagi di channel aku. Hari ini aku mau makan mie. Aku makan mie goreng ya guys. Nah, aku sengaja nih guys pakai kuah. Soalnya kan kalau pakai kuah kan lebih enak ya guys. Kalian kalau mie goreng campur kuah, gimana rasanya guys? Enak atau enggak? Komen di bawah ya. Oke, jangan lupa like, comment, share, dan subscribe. Oke guys, sekarang aku mau makan. Bismillahirrahmanirrahim. Enak guys, enak banget guys. Tadi kuningnya guys, kuning telur. Maaf ya guys, tadi suara batuknya Eyang aku, jadi mohon maaf. Ini telur putihnya. Enak. Maaf guys, tadi aku ngomongnya guys kenceng soalnya aku lupa gitu guys. Sekarang lanjut. Sekarang abang aku mau masak mie kuah guys, mie kuah. Dia soalnya pengen mie kuah sama mama aku. Enak. Kuning telurnya enak, terus putih telurnya juga enak. Terus aku mau cobain kuahnya. Nih guys. Enak guys. Ini guys, putih telurnya. Dili kan? Enak. Kalian tim mie goreng campur kuah apa tim mie goreng yang gak pakai kuah ya? Coba komen. Kalau aku mie goreng pakai kuah, jadinya rasanya kayak mie ayam guys. Enggak sih, sebenarnya bukan kayak mie ayam, tapi kuahnya sengaja kasih kuah kayak mie ayam. Enak banget. Nah guys, kalian kalau mie goreng pakai nasi apa enggak? Kalau aku masih jarang ya guys pakai mie goreng. Kadang pakai mie goreng doang, kadang juga pakai nasi. Mie goreng pakai nasi. Nah, tapi aku kayaknya keseringan tuh mie goreng nggak pakai nasi. Ya, coba kalian komen. Ini guys, lampunya tuh kedap-kedip. Lampu aku guys, kedap-kedip. Kalian lihat kan? Jadi kalian yang nanya, itu apa yang kedip-kedip? Itu lampu guys, itu lampu aku. Gak tahu sih kenapa. Enak banget. Enak banget guys. Oke. Enak.
suapan terakhir guys. Suapannya sisa berapa lagi? Sekarang 3 suap lagi. Masa ini 2 suap lagi, ini 1 suap lagi. Ini yang ini suapan terakhir. Kalau mau makan minum ya makan airnya. Airnya enak guys, apalagi hangat-hangat lagi hujan begini. Lagi hujan-hujan begini mendingan makan mie anget-anget. Masih ada apa lagi nih? Makan air guys. Biasanya aku makan ini tuh habis banget guys. Yeay, udah habis. Alhamdulillah. Oke guys, sekian dari aku. Mohon maaf kalau ada suara yang berisik-berisik. Nah, itu aja dari aku. Jangan lupa like, comment, share, dan subscribe. Dan itu aja dari aku. Itu aja ya dari aku. Dadah semuanya. Assalamualaikum. Dadah. Dah.